S waṭas n usirem akked tiri, s kra yellan d aḥulfu lɛali-t, s wul zeddigen yeṣfan am waman n tiqit. Kunwi, kunemti i iḥemmlen tanaṣlit i iteddun deg ubrid n tjaddit, ad wen-d-iniɣ azul s teqbaylit. Sin akkin, s tezmert imekli-nwen, ad iqbel Rebbi ṭṭaɛa, taẓallit d uẓummu-nwen s waṭas n lajer, ncallah. D-iniɣ kan surfet-iyi ɣef wesrid n zgelli-nni yettwagzem. Ad wen-d-iniɣ, surfet-iyi i tikkelt nniḍen. Dima, akken d-zzuzereɣ yakan uqbel, nniɣ-d ass-a ad nkemmel deg uḥric n usegzi neɣ n usefhem n usefru Targit. Deg ussan iɛeddan, zzuzereɣ-d yakan aḥric amenzu, akked uḥric wis sin. Ssegziɣ-d akka s umata, d acu i d anamek neɣ d acu i d lmeɛna-nsen, neɣ ayen i yeffren deffir usefru-agi, neɣ ansi d-yekka, neɣ lesrar n tezwart-is, akked lesrar n usefru s umata. Ihi, ass-a ma yebɣa Rebbi, ad nessegzu aḥric wis tlata, ad d-ɛawdeɣ kan, ad d-iniɣ aḥric amenzu d wis sin i d-ssegzaɣ, sin akkin ad d-ɣreɣ aḥric wis tlata, u ad nebdu deg usefhem-is ma yebɣa Rebbi. Aḥric amenzu, Urgaɣ tamdanit tessa-d gar-aneɣ tger iẓuran, fell-aɣ tbeddel tallit, deg-neɣ ulac win yennuɣnan, i d-yeqqimen di ccer d awal kan, gar medden d ayen yenfa, seg wul mi d-yeffeɣ wawal, ad d-yeffeɣ yecbeḥ yeṣfa. Imdanen lhan, yal yiwen yelha-d d yiman-is, atmaten ur friqen, tagmat ur iruḥ wazal-is, di yal tagnit dduklen, qublen tudert d yiɣeblan-is, ur ǧǧin abrid icenga, tawacult ḥerzen-as ccan-is. Nenna-d dakken, deg uḥric wis sin, nelmed-d neɣ nessefhem-d yiwen wawal d amaynut, icenga, lmeɛna-s, iɛdawen s tmaziɣt. Yeɛni ma d-nini acengu, lmeɛna-s d aɛdaw s tmaziɣt. Ad d-smektiɣ kan, ɣef wid ur iwalan ara aḥric amenzu d wis sin, ad tafem zuzreɣ-ten-d yakan. Xas ulamma tzemrem ad tfehmem neɣ ad tegzum aḥric n wass-a mebla ma teẓrim iḥricen imenza, maca win yebɣan ad yegzu ugar, yif axir ma iwala-ten. Ihi ad d-ɣreɣ s lemɣawla aḥric n wass-a i wakken ad t-id-nessegzu. Urgaɣ nesla neṭṭef ṛṛay n win ifehmen, yetɛeqqlen, yeẓran kulci, mačči d win yesɛan cci. S yedrimen icebbeḥ-d yir awal am lmal i inehheṛ di lɣaci. Ṛṛay iwenɛen neqbel-it, ur nḥewwes ɣef bab n yimi i t-id-yessufɣen. Amgired ur yelli gar medden, yak d yiwen weswir ɣer win i ɣ-d-ixelqen. Uqbel kan ad bduɣ deg usefhem neɣ deg usegzi n uḥric n wass-a, ad d-iniɣ kan daɣen llan kra n sin neɣ tlata, kraḍ n wawalen imaynuten ara d-nelmed, yid-wen ass-a, ma yebɣa Sidi Rebbi. Ihi, urgaɣ nesla neṭṭfer ṛṛay n win ifehmen, yetɛeqqlen, yeẓran kulci, mačči d win yesɛan cci. Dayma nwala, ssezwareɣ-d s wawal urgaɣ, lmeɛna-s di tilawt yakan, ulac imdanen i yettabaɛen neɣ i yeṭṭfaren ṛṛay n win ifehmen yetɛeqqlen kulci, mačči d win yesɛan cci. Lmeɛna-s tuget n yimdanen, neɣ ma yella ur d-nenni ara imdanen akkit tura, di lawan-agi nettidir, ṭṭafaren win yesɛan cci, xas ulamma ṛṛay-is diri-t neɣ ur iwenneɛ ara, maca akken kan i yesɛa idrimen d amerkanti d anesbaɣur, ṭṭafaren-t medden. Axaṭer, akken twalam neɣ akken tessnem, ahat tuget deg-wen ssnen awal, ddunit tedda d win ibedden. Skaddben fell-aɣ s wawal-aya, maca ddunit ur tedda ara d win ibedden. Axaṭer akken yebɣu yili umdan ass-a, balak ahat ad yili d amerkanti, d anesbaɣur yesɛa idrimen, ahat ass azekka ad d-yas wass ad tdewwer fell-as ddunit, ad yuɣal d aẓawali. Donc, ma yella nekni neṭṭfer ṛṛay n win ifehmen, yetɛeqqlen, yeẓran kulci, ahat mebla ccek ugur i nesɛa ad s-d-naf tifrat. Neɣ ma yella ur d-nufi ara tifrat, ur d-nrennu ara ugur i wugur i nesɛa. Maca mgal ma yella neṭṭfer n win yesɛan idrimen, axaṭer, ma yella neṭṭfer ṛṛay n win yesɛan cci, ma yella ṛṛay-is d uzlig diri-t, ahat, ma yella ṛṛay i ɣ-d-yefka ur ɣ-isseɣraq ara, a ɣ-d-yernu ugur ɣef wugur i nesɛa. Donc, urgaɣ nesla neṭṭfer ṛṛay n win ifehmen, yetɛeqqlen, yeẓran kulci, mačči d win yesɛan cci. S yidrimen icebbeḥ-d yir awal am lmal i inehheṛ di lɣaci. Donc, s yidrimen icebbeḥ-d yir awal. Yeɛni, awal n wayi yesɛan akka cci diri-t, d yir awal, ur yesɛi ara nnfeɛ, ur yesɛi ara lfayda fell-aɣ, neɣ ɣef tmetti i deg nettidir. Donc, s yidrimen-nni i yesɛa akkenni, icebbeḥ-it-id. Madam imdanen ṭṭafaren win yesɛan cci, icebbeḥ-d yir awal. Am lmal i inehheṛ di lɣaci. Am lmal i inehheṛ di lɣaci. Yeɛni, iseddaw imdanen akken i s-ihwa, madam yesɛa le pouvoir deg ufus-is, yesɛa, idrimen, donc ad iseddu deg lmal, deg yimdanen, surfet-iyi, am lmal i inehher di lɣaci. Ɣef wawal kan i d-newwi, ad ldiɣ kan snat n tacciwin s yiwet n teqsiṭ, ad d-ssegzuɣ aṭas, akken ad negzu aṭas d acu i lmeɛna-s tayi, imdanen ṭṭafaren win yesɛan idrimen d win yesɛan cci. Ḥekkun-d akka zik ɣef yiwen, yella d amerkanti, yesɛa idrimen, yesɛa idrimen aṭas. Ḥekkun-d fell-as akka-ya. Qqaren imdanen akk i t-neɣ at taddart deg yettɛic, ɣɣaren-as Si Flan. Si Flan ttqadaren-t, ttɛuzzun-t, ɣɣaren-as a sidi, ayen i yuḥwaǧ aql-aɣ da, lmuhim teẓrim akk amek yiwen ma yesɛa idrimen amek ara d-dewwiren fell-as lɣaci. Idewwer zzman, akken i wen-d-nniɣ zgelli, idewwer zzman, Flan-ayi yuɣal d aẓawali, yuɣal ur yesɛi ara idrimen. Yemlal-d deg ubrid, teḍra-yas yiwet n taluft. Irkasen-is neɣ isebbaḍen-is yečča-ten uɣerda. Yeɛni yečča-ten uɣerda. C'est normal, lḥaǧa i izemren ad iḍrun. Axaṭer iɣerdayen, akken twalam, teččen ayen i yufan, xas ulamma d nneɛma neɣ d isebbaḍen neɣ d irkasen, axaṭer d lḥaǧa i yezmer ad yečč uɣerda. Flan-ayi i yuɣalen akka d aẓawali, yemlal-d yiwen yettidir deg-s deg taddart, yenna-yas: "A gma, atan irkasen-iw yečča-ten uɣerda." Dɣa winna, imi t-id-iwala akkenni, netta yeḥṣa d akken yuɣal d aẓawali. Yeḥṣa yuɣal d akken d aẓawali, ur t-yumin ara, yettmesxir fell-as, yettaḍsa fell-as, yenna-yas: "Amek almi iɣerdayen ččan irkasen?" Dɣa yettaḍsa fell-as, yessufeɣ fell-as aberriḥ deg taddart, ttaḍsan akk fell-as, wwin-tt akkit d taḍsa. Idewwer zzman, Si Flan-nni yuɣal-as-d cci, yuɣal-as-d cci, yuɣal d amerkanti, yuɣal yesɛa idrimen, leqwaɛi, lmal, tayuga n yizgaren, lmuhim, yesɛa idrimen ayendin. Uɣalen medden neɣ llan asmi s-ɣɣaren Flan, tura uɣalen ɣɣaren-as Si Flan, akken i s-ɣɣaren di tazwara. A Si Flan, am d acu i k-ixuṣṣen, ayen tuḥwaǧeḍ aql-aɣ da, wihan, tihan, sqizziben-tt akk akken twalam. Dɣa yenna-yas: "Wellah armi ḥkiɣ-awen-d yiwet n taluft", ijmeɛ-iten-d akkit, yiwet n taluft teḍra-yas. Teḍra yiwet n taluft, bɣiɣ ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Yenna-yas: "Wellah ar tasirt lakked lmaɛun n yizgaren ar yečča-ten uɣerda." Ihi, madam Si Flan-ayi yuɣal yesɛa idrimen, yuɣal d amerkanti, c'est normal, yeḥka-yasen-d ɣef tasirt lakked lmaɛun n yizgaren, yenna-yasen d akken yečča-ten uɣerda, umnen-t. Axaṭer yesɛa idrimen. Donc, d aya i d ṣṣeḥ n ddunit, d win ibedden neɣ d win yesɛan. Xas ulamma d lekdeb, tasirt n weblaḍ lakked lmaɛun n yizgaren yettwaxedmen s wuzzal, d awezɣi neɣ d lmuḥal ad ten-yečč uɣerda. Maca imi yuɣal d Si Flan yesɛa idrimen, umnen-t, normal, dinna i sen-yenna asmi wen-d-nniɣ, asmi lliɣ d aẓawali nniɣ-awen-d irkasen yečča-ten uɣerda, ur tuminem ara. Tura mi i d-yuɣal cci, nniɣ-awen-d tasirt n weblaḍ lakked lmaɛun n wuzzal yečča-ten uɣerda, tumnem-iyi. Daymi nniɣ-awen-d imdanen ttabaɛen win yesɛan cci, mačči d win ifehmen neɣ yetɛeqqlen neɣ d win ireẓnen. Ad ɣelqeɣ kan tacciwt, ad d-uɣaleɣ ɣer weḥric n usegzi. Nenna-d nessegza-d urgaɣ nesla neṭṭef ṛṛay n win ifehmen, yetɛeqqlen, yeẓran kulci, mačči d win yesɛan cci. S yidrimen icebbeḥ-d yir awal, melmal i inehher di lɣaci. Ṛṛay iwenɛen neqbel-it, ur nḥewwes ɣef bab n yimi i t-id-yessufɣen. Yeɛni, ṛṛay iwenɛen neqbel-it, nefka-yas azal, nesla-yas-d, ur nḥewwes ara ɣef bab n yimi i t-id-yessufɣen. Imi, akken teẓram, d aqemmuc. Yeɛni, tura d aya, ma yella d amɣar i t-id-yennan, neɣ d ilemẓi, neɣ d aqcic abesṭuḥ i t-id-yennan, ur nḥewwes ara fell-as. Nḥewwes kan d akken yefka-yaɣ-d ṛṛay iwenɛen. Aɛṭit ṣṣaḥa, donc neddem di ṛṛay-is, xas ulamma ur nḥewwes ara ɣef bab-is. S wudem unṣib ur nḥewwes ara ɣef bab-is. Neɛlem kan d akken d ṛṛay iwenɛen, neqbel-it. Donc akken twalam, d ṛṛay iwenɛen, neqbel-it, xas ulamma d aqcic abesṭuḥ i t-id-yennan, neɣ d ilemẓi, neɣ d amɣar, donc ur nḥewwes ara ɣef bab n yimi. Donc ayen i d-yenna akken d awal, nefka-yas azal, nefka-yas lqima, xas ulamma meqqer di leɛmer neɣ mecṭuḥ, ur nḥewwes ara ɣef bab-is. Donc, ṛṛay iwenɛen neqbel-it, ur nḥewwes f bab n yimi i t-id-yessufɣen, axaṭer ay atmaten, akken twalam tura di tmetti i deg nettidir neɣ di tudert i nettidir, aṭas i yenwan d akken, neɣ aṭas i yeddmen ttexmam neɣ lɛeqliya-nni, Mi ara d-yili wugur, ama di twacult, ama gar sin medden, ama di taddart. Mi ara d-yili wugur, ttnejmaɛen medden, ttnejmaɛen lɛeqqal n taddart, ttnejmaɛen akkit iɛeggalen n taddart, i wakken ad frun ugur yellan. Akken nekni nuɣ tanumi, neɣ akken i d-nesla ɣef lejdud, neɣ akken i d-nelmed, ttaken ṛṛay i lɛeqqal n taddart, yeɛni wid i yellan meqqrit di leɛmer, am wakken d nutni kan i yesɛan awal ireẓnen, neɣ ifehmen, neɣ izemren ad ɣ-d-fken tifrat n wugur i nesɛa. Maca si tama nniḍen nezmer ahat ad naf tifrat neɣ ad naf lḥel ɣer weqcic abesṭuḥ neɣ ɣer yilemẓi n 20 sna, n 25 sna, neɣ n bu 30, n bu 15 n sna. Donc, rrẓana ur tt-yettak ara Rebbi i lɛebd imeqqren kan, neɣ lefhama ur tt-yettak ara Rebbi i lɛebd imeqqren kan, maca yezmer ad tt-ifk i lɛebd meẓẓiyen, lɛebd i yellan d alemmas, yezmer ad tt-ifk ahat ula i tmeṭṭut, mala ur d-neqqar ara tura tameṭṭut ad d-tefk ṛṛay-is di tejmaɛt n taddart, axaṭer tajmaɛt n taddart nuɣ tannumi d irgazen i yettnejmaɛen fell-as. Maca ugur ur yezmir ad yili kan di taddart, maca yezmer ad yili di twacult. Nekni di twacult, akken teẓram, timetti-nneɣ d wid i yellan ḥeqren, ahat ad nini kan akka, ḥeqren tameṭṭut, donc ur s-ttaken ara azal neɣ ur s-ttaken ara tagnit i wakken ad d-irr ṛṛay-is. Nettat ahat yezmer tifrat ɣur-s i tella. Donc, ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ d aya. A wi yufan ttexmam-nni n lɛebd ameqqran neɣ lɛeqqal, win yesɛan di leɛmer-is xilla, ara d-yefken tifrat. Nezmer ad naf tifrat ɣer lɛebd ameqqran, akken i nezmer ad naf tifrat ɣer yilemẓi, ɣer ugrud amecṭuḥ, ɣer tmeṭṭut, ɣer teqcict. Donc, yelha ma yella nefka-d tagnit neɣ lweqt i wakken ad d-yessenfali neɣ ad d-yessefhem lɛebd. Tura, axaṭer ugur ma yella-d, yella-d. Tura, ma nefka-yas, madam nejmeɛ ɣef teswiɛt n lxir, nejmeɛ ɣef wawal yelhan i wakken ad d-naf tifrat i wugur, donc ayen ad d-yini akk bnadem, ma yella ur ɣ-d-iwi ara tifrat, ur ɣ-d-ittawi ara lmaḍerra. Donc ma yella ur ɣ-d-iwi ara tifrat, ur ɣ-d-ittawi ara ugur nniḍen. Donc yelha ma yella nefka azal, ama i uqcic neɣ i umeqqran neɣ i teqcict neɣ i ubesṭuḥ neɣ i ulemmas, i wakken ad d-yefk tifrat ma yella tella ɣur-s, bien sûr. Ihi, ṛṛay-iw neqbel-it, ur nḥewwes ɣef bab n yimi i t-id-yessufɣen, yella d aẓawali neɣ d amerkanti, ad s-nefk ṛṛay-is, ad s-nefk tagnit neɣ ad s-nefk azref, lḥeqq, lḍerwa, i wakken ad d-yefk ṛṛay-is, amer ahat ad naf tifrat ɣur-s. Amgired, ad nekfu s ufyir-aya, amgired ur yelli gar medden, yak d yiwen n weswir ɣer win i ɣ-d-ixelqen. Amgired lmeɛna-s lxilaf. Lxilaf ur yelli gar medden, yak d yiwen n weswir ɣer win i ɣ-d-ixelqen. Yak d yiwen n weswir. Aswir, s tutlayt taɛrabt d lmustawa, neɣ s tutlayt tafransist d niveau. D yiwen n niveau neɣ d yiwen n lmustawa ɣer win i ɣ-d-ixelqen. Donc, d tidet, annect-a yella, amgired ur yelli gar medden, yak d yiwen n weswir ɣer win i ɣ-d-ixelqen. Yeɛni, ur ilaq ara ad nexdem amgired gar medden i wakken ad ɣ-d-yefk ṛṛay-is, neɣ ad d-yefk tamuɣli-ines deg wugur, neɣ di lḥaǧa, neɣ ɣef yal tikti nejmeɛ fell-as i wakken ad tt-id-nexdem di taggara. Donc, ur ilaq ara ad nexdem amgired gar medden, ama yesɛa neɣ ur yesɛi ara, ama yezmer neɣ ur yezmir ara, ama meqqer neɣ mecṭuḥ, ama ixuṣ di leɛqel-is neɣ ikemmel di leɛqel-is, ama akken akk i ɣ-d-yefka Rebbi, yefka-yaɣ-d akk Rebbi deg yiwen n weswir, d acu yessemxalaf-aɣ deg kra n tɣawsiwin, yal yiwen yefka-yas Rebbi lḥaǧa temxalaf ɣef gma-s, i wakken ad d-yessufeɣ lḥaǧa deg-s. Annect-agi d sser n lexliqa n Rebbi sebḥanu. Ɣer taggara, ɣer aya ad awḍeɣ ɣer taggara n tvidyut-iw. Ssarameɣ sfehmeɣ-d neɣ ssegzaɣ-d akken iwata aḥric-agi, xas ulamma nniɣ-d ad ṭewleɣ cwiya, axaṭer aḥric-agi s wazal-is, yesɛa aṭas n waznen, les messages deg-s. Ssarameɣ tesfaydim-d, ssarameɣ lliɣ d win fessusen fell-awen. Nniɣ-d kan, ass-agi nessaweḍ i wakken ad d-nelmed neɣ ad d-nessefhem tlata neɣ sin, kraḍ neɣ sin n wawalen d imaynuten. Nenna-d imi, akken twalam, d aqemmuc, amgired d amxalaf, la différence, aswir d niveau neɣ d lmustawa. D aya kan i zemreɣ ad wen-d-sfehmeɣ, ssarameɣ tegzim-d neɣ tesfaydim-d deg tvidyut n wass-a. Yegra-d kan ad wen-d-iniɣ iḍ ameggaz, tirga lɛali. Ssarameɣ-awen tazmert, tumert d wayen akk yelhan di tudert. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut neɣ iɛǧeb-awen usegzu, usegzi neɣ usefhem n wass-a, ssarameɣ ad tezzuzrem neɣ ad tpartajim yakk d yimeddukal-nwen, i wakken nutni daɣen ma yeɛǧeb-asen weḥric-ayi n usegzi neɣ sfaydin deg-s, ad t-walin. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi d-tesmeḥsem, i d-tefkam tameẓẓuɣt, ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Remḍan amerbuḥ, Remḍan aseɛdi, tudert i teqbaylit. Tanemmirt-nwen.